Göt, terima kasih, kru semangat, tiga treuk, saleuem keu Abu Nyus Banggai 4, Teungku AM 076, dan rakan-rakan laén nyang baru ék dan nyang baru bergabung ka 270 droe, leubeh. Jadi, poin jih, di sinoe keuh leumoh bansa Aceh, khusus jih di tempat-tempat nyang paleng tabu. Tabu nyan berarti hana ditamong politik sinan. Tapi dimanfaatkan politik nyan untuk dipancoh tempat-tempat nyang paleng tabu nyan dan nyang paleng sakral. Arti jih tempat ibadah. Di dalam masjid, di dalam meunasah, di dalam dayah. Nyoe kan nyoe kheun bahasa jameun Belanda nyan. Nyoe keuh tempat nyang harus ditaklukkan. Sabab meunyoe ka lheueh ditakluk ata nyan, ka selesai peukara Aceh. Karena ureuëng Aceh, khusus jih masyarakat umum, nyoe gobnyan hanjeuet teupeh bulée ulama di Aceh. Tetapi beda ulama jameun ngon ulama uroe nyoe. Malah ilôn teukhém-khém sidroe. Ban lheueh jak beuet, lheueh peugét dayah, ka tapeugah ulama laju bagah-bagah. Peue arti ulama hana tateupeue, karena jeuet ibeuet saja. Tapi politik dunia hana tateupeue-teupeue. Nanggroe dijajah, ureuëng terjajah, ureuëng dipeugasien. Ha, nanggroe teuh dicok, huköm Islam hanjeuet tapeujak. Ha, negara Islam hanjeuet tapeudong. Hana geuteupeue ureuëng nyan. Nana geumapai saja-saja. Di sinoe keuh geukheun kotak Pandora. Kotak Pandora nyoe bagian daripada ikheun proxy war, ikheun dalam bahasa ileumé politik dunia. Nyoe contoh lôn peugah saboh. Pakon Belanda dikirém Christiaan Snouck Hurgronje u Arab Saudi jameun oleh Ratu Wilhelmina, bak salah lôn, pada saat nyan berkuasa. Ka. 8 thon dijak beuet si Christiaan Snouck Hurgronje nan jih. Lheueh diwoe idéh gantoe nan jeuet keu Abdul Ghaffar. Karena menurut riset kajian penelitian ahli antropologi Belanda, bahwa siji ileumé kemanusiaan nyan ikheun ileumé antropologi. Nyang jeuet taklukkan ureuëng Aceh adalah ureuëng-ureuëng harôh tameurunoe Islam. Dipeurupa droe si Abdul Ghaffar nyan dari kafé beutôi nyan jeuet keu ureuëng Islam. Ka ditamong rata dayah, rata meunasah, rata masjid. Tertakluk. Dan tertakluk arti jih peumenyerah. Ulama nyoe hana lé meulawan. Menurut kajian jameun, uroe nyoe peue teuma beda teuma. Di tingkat pemerintahan Aceh atau Indonesia, lheueh dimiyueb gubernur nyan na badan dayah kan. Khusus untuk urus dayah. 382 boh dayah. Dipeugét identifikasi kheun lam bahasa Belanda. Bahasa Inggris kheun identification. Dipeugét kelas jih, tipikal jih, sertifikasi kheun. Neuteupeue kan? Untuk neutanyong, nyoe bèk dawa, untuk neutanyong, ata lôn peugah nyan peugah salah aju. Tetapi dengan argumentasi yang jelas. Hana peue, neulôn pat lôn salah, nyak jeuet neukoreksi lôn pih. Sabab lôn pih hana keu manusia sempurna pih. Karena Allah hana geuciptakan manusia nyang sempurna. Oke? Watèe dipeugét identifikasi dayah tipe A, dayah tipe B, sampai C, D, E, F. Dan neuteupeue pakon? Supaya pendanaan ikheun, dijok péng bahasa Aceh. Yue peugét dayah. Dibri Quran, diyue nyoe, diyue jih, supaya mamandum bèk lawan sipa-i. Uroe nyoe apa? Meunyoe jameun hana ata nyan. Sabab hana iteumé cukéh ulama geutanyoe sekalipun na Snouck Hurgronje nyan. Di-eu saja bèk hana mangat, tetapi teutap geulawan lé ureuëng syik geutanyoe jameun geupimpin prang lom ulama. Maka ulama nyan, status ulama adalah pemimpin rakyat, pemimpin umat, pemimpin agama dan pemimpin prang. Uroe nyoe na ata nyan. Meunyoe na neuculok lam mata lôn pih jeuet. Atau lah abah aku bèk jeuet beuhaba singoh. Atau neukoh lidah-lidah aju. Meunyoe na neutunyok that. Kecuali Teungku Hasan di Tiro. Almarhum Al-Mukarram. Beuluasan kubu geuh. Meunurot ikeue lôn gobnyan ulama. Pakon geutem rela maté, geubela keupeuntengan Islam dan geupeunyata droe geuh geulawan Pancasila nyan, geulawan Soekarno nyan, geulawan Indonesia nyan nyang sekulerisme nyan. Dan wali pih jeuet geuboh makna Quran lom. Ilôn geupeubeuet sabe. Watèe lôn duek ngon nyan. Lheueh baca Quran geuboh makna lom. Watèe lôn jak beuet idéh Trieng Gadeng jameun hana soe boh makna. Fatihah lôn jeuet sampai trok luwa nanggroe. Hah? Hana boh makna peue arti nyang bismillah. Memang beutôi meutuléh inan bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Tapi na jak peurunoe dari alif, peue makna alif? Hah? Peue ba nyan, peue arti sampai geupeujeulaih nyan lé droe geuh balik. Nyoe lakèe meu'ah. Inoe aneuk manyak cirét ban iwoe dayah ka teupeugah jih ulama. Nyoe geukheun propaganda, Teungku. Sabab ureueng Aceh nyan cukup hana tiep buta keu Teungku. Gara-gara tabuka adat nyoe, mandum ureueng ka beungèh. Karena jih hana muphom, ipike tapeugah keu Teungku nyoe. Padahai tapeuseulamat Teungku nyan nyang geuteupeue bahwa Aceh nyan uroe nyoe lam genggaman sistem sekulerisme Pancasila yang diciptakan oleh kelompok Yahudi dan PKI internasional melalui antek jih kheun Soekarno. Soekarno hana ipeudong Indonesia. Nyang ka dawa lom tu. Tho peudong Indonesia nyan. Yahudi Amerika ngon komunis Belanda. Nampak? Nyoe kan konspirasi jahat politik dunia setelah Perang Dunia Kedua. Deungon nyan antek Belanda nyang geukheun Soekarno. Soekarno nyan jihantoe lawan Belanda. Soe peugah na lawan tu? Cit tunyok bak lôn. Pat na ipeugét perlawanan jih? Hana, Teungku. Cit tunyok bak lôn na awak Jawa lawan sistem Belanda? Hana. Takheun konferensi meja bundar nyan, nyan penyerahan kekuasaan. Hadiah dari Belanda, dari Jenderal Van Mook kepada Sultan Syahrir, sedangkan Soekarno ipat mantong idrop ipat. Idrop jih karena na ia bentuk BPPKI, pernyataan proklamasi, yang proklamasi nyan hana setuju ngon Belanda. Hana dipeujeulaih teuh wilayah kah. Watèe dipeunyata Konferensi Meja Bundar 27 Desember 1949, dibi wilayah kan, cukup ubit wilayah jih. Bagaimana cara tiba-tiba ka Sabang sampai Merauke peugah Indonesia sampai uroe nyoe. Watèe peugah agresi Belanda pertama, 47 sampai 49. Dari 45, 47, 49, dua go agresi. 47 sigoe, 49 sigoe. 4 thon dikuasai balek lé Belanda. Sigohlom Konferensi Meja Bundar, sigohlom Konferensi Linggarjati dan Renville. Baca sejarah, kan? Keempat. Jadi, pakon Pusa, Pusa nyan ureueng meulimbot-limbot peubloe nan ulama, geumeugabong droe ngon nyan inan dasar Teungku Pancasila. Kon lôn kheun, lôn buka sejarah baru, lôn peuteubiet lah kalimat Teungku Pancasila. Seubeutôi jih, real jih, Teungku Pancasila nyan, nyan keulompok Pusa awai. Pusa nyan keuh nyang geubeugabong droe, han jeuet geujok Aceh, han jeuet geujok huköm Aceh. Sabab huköm Aceh nyan huköm Islam, han jiteurimong pih lé Indonesia. Maka pakon geubeudôh Abu Dobréh lheueh ka lheueh keucewa geuh, ka dilucuti meumandum, ka dipeurheuet geuh pangkat gubunur militer nyan. Aceh ka jipeutamong lagi keu Sumatera Utara, geubeudôh geujak lawan. Geupeudong pih kon Negara Islam Aceh, DITII. Deungoe peue nyoe? Darul Islam Tentara Islam Indonesia. Hana urusan Aceh sinan. Nyan di leumo jagat nyan pih. Hah? Nyan ka awak Vietnam, kan? Maka nyang meurusak Aceh nyan awak luwa mandum. Dari jameun raja kon meureuji. Ci buka sejarah lheueh saja wafeuet Sultan Iskandar Muda. Nyang gantoe Sultan Iskandar nyan teuh soe? Iskandar Stani. Cut Bank Parui keuh. Awak Pahang jih. Sabab peurumoh, alah, han jeuet peugah lé sejarah keulam Aceh nyoe. Ha, jadi poin jih uroe nyoe teungku-teungku nyang dibina lé sipa-i di miyueb badan dayah. 382 droe nyoe hana ilawan sipa-i nyan. Karena hana iteupeue-teupeue nyan. Hana imeurunoe. Karena gurée dasar awaknyan, bék lôn peugah pat, enteuk ka beungéh ngon keu lôn. Kon ureuëng Aceh gurée teungku-teungku Aceh nyan. Rab 75% gurée-gurée nyang duek bak dayah uroe nyoe kon dasar Islam dari u bansa Aceh. Awak luwa ikirém inan. Tapi ka ipeumulia, ka iseumbah sujud. Lam utak awaknyan hana lé merdeka. Nyan keunan hebat sipa-i nyan diramu dan dikuasai teumpat tabu bunoe, teumpat sakral, teumpat suci, tapeugah teumpat ibadah nyoe. Sehingga ureuëng Aceh uroe nyoe Ya, geugak bak uroe nyan, pakon beuhe wali geulawan ata nyan. Hah? Pakon beuhe wali? Malah wali didukung oleh 112 droe ulama. Ulama asli nyan warisatul anbiya nyang hana berafiliasi, hana berkolaborasi, hana terkontaminasi dengan penjajah. Uroe nyoe pakon hana, uroe nyoe tanyoe tapiôh pih, hana peue-peue, taseutôt ureueng nyan. Geubeudôh ateueh nan keuputusan Huda masa. Bèk lé berafiliasi ngon sipa-i uroe nyoe geupeunyata Aceh Merdeka. Taseutôt ureueng nyan. Sabab ureueng nyan leubeh ileumèe. Tetapi kekurangan ileumèe politik tatamah lé geutanyoe, saling mendukung. Karena ureueng nyan hana muphom politik dunia internasional. Nyoe peukara politik dunia beuh, ikheun politik umum lah. Tetapi peukara agama, peukara Quran, peukara fikih, peukara tauhid, peukara makrifat, mandum nyan tapeuleueh keu ureueng nyan. Ha? Tetapi dengan hana geulawan, peue lé cita-cita tajak beuet. Agama teuh direulôh hana geulawan. Nanggroe Islam ka direulôh hana geulawan. Ha? Terjadi dualisme hukum di Aceh. Hukum Islam keu ureueng Aceh, kon keu ureueng di luwa Aceh. Di Brunei Darussalam, hukum Islam nyan keu mandum ureueng nyang tamong u nanggroe Brunei Darussalam. Trok bak jamoe pih harôh seutôt hukum nyan. Peue lom limpeuen. Meunyoe ureueng can jeuet tapeugah kan? Di Aceh hana. Karena sifeuet di Aceh nyang ipeugah lé sipa-i, berdasarkan Undang-Undang Nomor 18 tahun 2001, khusus tentang peukheun hukum Islam positif, peukheun syariat Islam positif keu Provinsi Aceh. Di dalamnya na Pancasila, terjadi dualisme hukum. Nyoe na geupeudeupat lé Teungku Hidayat. Kon takheun keu Teungku, nyoe tatanyong bak gobnyan. Na geuteupeue peue hana nyan? Nyang geukheun politik adu domba sipa-i antara hukum Islam dengan hukum Pancasila nyoe diadu. Terjadi dualisme hukum di Aceh nyan. Na geuteupeue peue hana nyan? Kita tanyong bak abia-abia nyang umu 43 thon ureueng nyan. Nyang kadang-kadang ilawan ata lôn peugah. Ilôn hana lôn lawan ureueng nyan. Kalau teupeue ureueng nyan, nyan ureueng malem kan. Tapi hana geuteupeue politik. Hana geuteupeue bahwa gobnyan nyan korban politik. Hah? Watèe meurumpok ngon sipa-i geucom mieng keudéh, indeh-indeh mieng keudéh. Mualon-alon keudéh, meumuang bagah-bagah sujud keudéh. Hana teupeue nanggroe geudipèk-pèk, nanggroe geudijarah, hukum geutanyoe hanjeuet tapeudong lé, simbol geutanyoe hanjeuet tapeudong lé, bendera geutanyoe hanjeuet tapeuék lé, sapeue hanjeuet. Seumbayang, lamon Belanda pih jeuet taseumbayang kan? Jak haji, pulang haji uroe nyoe kan, hanjeuet takheun haji mabrur. Ketika bangsa Aceh ka dikerjasama ngon sipa-i. Sabab sipa-i hana pat laén jimita péng, dimeurampok dan dijarah. Peu kheueh dijarah di Pulo Kalimantan, di Pulo Sumatera, di Pulo Sulawesi, di Papua, di Aceh pun lom. Jeuet tapeugah haji mabrur. Jadi watèe tapeujeulaih lagèe nyoe, oh na cara teumiké ureueng nyan. Pakon hana geulawan lagèe nyan indatu geutanyoe geulawan Belanda? Pakon? Pakon payah tatanyong kan? Sebab meunurot kajian lôn hana geuturi, kon hana geulawan, hana geuturi. Meudroe geutanyoe geuturi. Na ikan nyan tugaih geujak beuet saja. Ha? Hana geulawan peurintah Allah pih. Tapi hana geuteupeue nyang geupajoh nyan ata riba, hana geuteupeue. Saya contoh ijok meuseu péng dari Badan Dayah nyang diidentifikasi bunoe. Tipe A na murid 2000, maksud jih. Tipe B di miyueb nyan, di miyueb nyan sampai dijok péng. Na geuteupeue péng pat icok, na geutanyong dari pajak lonte, dari pajak peulara bui, ha, dari pajak minuman kreueh, dari pajak irampok idok seumamé, hana izin ureueng Aceh ka ikut atra geutanyoe. Irampok di Papua, irampok di Kalimantan, dikueh Kalimantan ka habéh jeuet keu abeuk dum. Ka jeuet keu danau dum. Ha? Lingkungan udeb ka enforcement jih ka ancu. Ka teujadi polusi. Hana geuteupeue. Oh, bukon uroe nyoe uroe Jumat na tadeungoe seuluruh meuseujid geupeugah Aceh Merdeka, meunyoe na neucè lôn, neukoh peukheun, neukoh kupunyueng kubèk kupèe, kutuboh. Meunyoe na neutunyok jaroe sigoe malam nyoe. Nah, di ateueh video man, di ateueh mimbar khutbah, geutanyoe wajéb dan merdeka. Sabab nyoe nanggroe nèk geutanyoe. Geutanyoe hana galak teuprang. Nyang mè prang awak blah deh laôt, bèk geuseubut nan jih. Hana peue-peue. Nyoe geutanyoe harôh tapeusaboh droe teuh. Tapeudong huköm Islam nyang kafah deungon teudong nanggroe Islam jeuet dilindungi Islam. Na geukheun nyan? Meunyoe na, meunyoe lieh bak boh kreh. Meunyoe geutôk ék bèk geurah, meunyoe lieh di lôn. Ha? Peue lé tujuan geujak beuet? Peue lé nyoe jak bak sikula jih hana tapeugah lé, kon peukara hana tapeugah keu awak jak sikula. Awak sikula nyan, nyan siteungoh daripada ciri udeb. Kamoe. Jadi watée tajabarkan hai Teungku Ayah Hasyim, uroe nyoe kon masalah tanyong atau hana. Keusadaran gobnyan seulama 80 thon geuteupeue han. 80 thon ka mirah putéh nyan geuteupeue han mirah putéh nyan kon ata bansa Aceh. Nyan lé payah tatanyong. Teuntra nyang meujak-jak uroe nyoe di Aceh nyan, nyan nyoe teuntra Aceh peue teuntra sipa-i? Nyan tatanyong tamat bak jaroe geuh, tamat, bèk tamat bak kopè geuh beungèh. Hai Teungku, nyoe nan turi peue teuntra? Teuntra Aceh peue teuntra Indonesia? Peue teuntra Indonesia? Droeneuh ureueng peue, ureueng Aceh peue ureueng Indonesia? Meunyan nyan mantong tatanyong pih ka sép tu beutôi. Keupeue tamaba ureueng geupeuka-peuka? Hah? Bèk meunan teukeu nyang geuseumeubeuet gampông tadi. Oke, di, maksud di arah Bugeng tadi. Geutreun keunan u Peudada maksud. Ha? Treun u Peudada keunan kantor kecamatan, iteubiet sipa-i teungoh uroe lagèe nyan maksud, teungoh tabet bendera. Tatanyong bak teungku nyan tamat bak jaroe, "Hai, hai Teungku Bugeng hai, hai Teungku Pulan hai, atau Teungku Trienggadeng hai, atau Teungku Murdu." Keunan gampông dum nan Teungku. Hai, nyan bendera soe po Teungku? Meunyoe geupeugah nyan tatanyong, nyan bèk lé tanyong. Cah hana geuteupeue sapeue, peue dak teuh hana geuteupeue sapeue. Nyan teuntra nyan soe po teuntra Teungku? Nyan polisi nyan polisi soe po Teungku? Nyoe rupiah nyoe soe po Teungku? Na meutuléh Aceh bak rupiah, peue meutuléh Bank Indonesia, dikeluarkan oleh Bank Indonesia. Indonesia nyoe soe po Teungku? Meunyoe geupeugah nyan ata tanyoe, bèk lé neumeudawa, neuiem droe nyoe keudeh. Keupeue habéh baterai mantong hana muphom urusan. Geutanyoe kon tapeusalah ureueng uroe nyoe, tabuka minda ureueng Aceh, Aceh nyan ata bansa Aceh, sedangkan Indonesia adalah pendatang haram di Aceh. Tiep goe-goe lôn sabe, nyoe kon statement nyoe. Pernyataan, announcement nyoe. Hah? Ka. Sipa-i nyan pendatang haram, penjajah, pencuri lam rumoh geutanyoe. Pakriban cara uroe nyoe ureueng Aceh ka geumeungon ngon pencuri, ka geuéh saboh bantai ngon pencuri, ka geupajoh bu saboh bantai ngon, ka geupajoh bu saboh pingan ngon pencuri. Ka geupajoh bu ngon saboh pingan ngon ureueng koh takue ureueng Aceh, ngon ureueng rampok bumoe Aceh. Jeuet tapeugah nyan teungku ulama teungku. Nyan bèk bak lôn tanyong. Pakon lôn seubut teungku Pancasila? Hantom lôn seubut lôn ulama Pancasila, teungku Pancasila lôn peugah. Kareuna ikan nyan hana geulawan nyan. Geutanyoe saja nyang tapeugah-peugah tanyoe. Ikan nyan hana geuteupeue sabab. Geukeureuja inan, dibi gaji inan. Contoh MPU miseue. Hah? Peue teuma rupanya. Na jameun. Na jameun Belanda. Atau jameun Sultan Iskandar Muda? Hah? Mamadum ulama keureuja ngon kafé Belanda? Hana teungku. Pakon uroe nyoe neukalon? Hah? Dipeugah pernyataan bersama pilkada damai, imé u istana udeh Jakarta. Dipeuék kapai, hai kapai pesawat lah. Lôn kheun kapai bahasa Aceh. Nyoe bahasa Inggris kan airplanes, aircraft. Hah? Pesawat bahasa Melayu. Pesawat bahasa Melayu sebetul jih pesawat nyan dalam bentuk nan benda sebetul jih. Oke. Pernyataan pemilu damai, pilkada damai. Kami ulama Aceh mendukung program Kopik. Ka habéh umu geuh. Dipeugét video lom. Bèk taseubut nan tanyoe. Dosa teuh. Harus dukung program pemerintah. Kopik nyan hana hareuem. Nyan haleue. Peue teuma lah. Ipeutamong teuntra. Kana teungku-teungku Pancasila dukung ngon salop. Idong cot lom. Meunyoe awak-awak jak sikula, cah jeuet tapeugah lé ka bagian nyan. Jadi, uroe nyoe program sipa-i ditamong rot dayah, ditamong rot meuseujid, ditamong rot meunasah. Nyang geukheun teumpat-teumpat nyang fanatik buta bansa Aceh nyang hanjeuet geutapeugleh lé, kiban cara tapeugleh utak geuh umu 60 thon. Tapeugah Aceh merdeka barô dua uroe. Takheun 2 thon jeuet. Tapi alhamdulillah ka le nyang meurubah. Karena watèe lôn peugah barô jih, lôn peugah barô jih. Peukara fanatik buta lam GAM, 95% teuntra GAM fanatik buta. Uroe nyoe ka gleh. Alhamdulillah. Sekalipun mantong teudong partai. Ka gleh nyan. Ha, ka gleh uroe nyoe. Uroe nyoe, lôn yakin dan percaya, Teungku Pancasila nyan nyang meurasa lagée geupeugah lé Teungku Sayuti bunoe. Nyang hana meurasa hana peureulée beungéh keuh. Sabab tanyoe kon takheun kureueng. Secara umum tapeugah. Maka han jeuet geuseutôt meunyoe kon ata droe geuh, bék jeuet keu Teungku Geureub. Geuboh ata droe geucok ata gob. Geutanyoe ka teudong Islam, keupeue urusan ngon ata gob lom. Maka di sinoe konsekuensi jih, Ayah Hasyim. Han watée tacok konsekuensi keu keusimpulan, soe mantong hana piléh pareuet, peu keuh ulama, peu keuh panglima, peu keuh ureuëng tuha, ureuëng buta, rakyat jelata, peu keuh masyarakat, ateueh nan diseutôt sipa-i nyan keu lé bansa Aceh. Lagée nyang payah tapeugah. Meunyoe ka iseutôt sipa-i jih ka ditinggalkan ateueh nan level atau predikat bansa Aceh. Berarti jih ka jeuet keu suku Aceh bansa Indonesia. Nyoe kon tapeugah keu sidroe-droe ureuëng, geutanyoe hana maksud tapeugah fitnah. Penjelasan nyoe supaya na garéh demarkasi keu pemisah antara teuh peujuang, teuh peucundang. Hah? Tho mantong hana piléh pareuet. Oh, takheun nyan na dayah geuh meu-20 boh, tapi gobnyan geukeureuja saban ngon sipa-i. Cuman hanya geupeujak program sipa-i memang untuk seumeubeuet ureuëng, supaya nyan iteupeue Islam, tetapi bék jak peudong-peudong negara Islam, hai bi lé sipa-i. Ketika u teungku nyan ka setuju dengan program sipa-i nyan, berarti gobnyan bagian daripada sipa-i sekalipun buet geuh geuseumeubeuet. Kon tapeugah nyang salah, padahai na salah nyang pilihan geuh. Tapi meunyoe dalam hukum Aceh Merdeka, dalam hukum negara Islam Aceh, geutanyoe hana urusan ngon pendatang haram nyan, ngon ileumé baru, konspirasi politik jahat nyan tajak peuteupat di Aceh, hana urusan. Simpel that meunyoe ureuëng Aceh Merdeka. Ateueh nan kon Aceh Merdeka, berarti meunyoe kon ié minyeuk, ka, meunyoe kon malam uroe, meunyoe kon Adam Hawa, meunyoe kon brok ya, ha, ya göt. Dua boh agam, meunyoe kon neuraka, ya syurga. Berarti meunyoe kon ureuëng Aceh Merdeka, ya berarti sipa-i titik. Pakon gabuk that tanyoe. Neuseutôt alhamdulillah, hana seutôt pih alhamdulillah. Arti jih, hana paksaan di sinan. Tamanya kesadaran geutanyoe, kesadaran darah, kesadaran keturunan, kesadaran agama. Peue taseutôt peurintah Allah, peue taseutôt peurintah Soekarno. Kan bak droe teuma mandum. Ilôn tugaih peutrang. Nyang gét neucok, nyang hana gét bék cok. Oh, takheun carông ureuëng droe tadebat dengan argumentasi nyang ilmiah. Kon debat-debat buta tapi gohlom teupeu-teupeu ka tanyong peue akidah kah? Masa ai tanyong akidah ureuëng Islam? Ka jeulaih kan ureuëng Aceh nyan akidah geuh Islam. Berarti geumeucap dua kalimat syahadat. Keupeue tatanyong nyan lom? Keudua, walaupun ka lheueh geumeucap, peue geumeucap nyan demi karena Allah, peue demi karena Indonesia? Harus jeulaih. Nyoe poin-poin jih. Jadi poin jih, hai Teungku Ayah Hasyim, peunyapakan tanyoe takheun Teungku Pancasila, sigoe treuk taulang. Karena iganyan hana geuturi teuh Teungku Warisatul Anbiya. Hana geuturi pakiban nyang geukheun peujuang jameun, watée jameun Belanda, geutem dong ikeue, geutem mat leumbeng, geutem mat parang, geupicrok kaphé Belanda. Uroe nyoe hana lé geupicrok, geuanggap nyan ka Indonesia Aceh nyan. Nyan hana tadeungoe lé geutanyoe. Sabab cita-cita para peujuang Aceh nyan geuamanahkan keu generasi muda nyoe, supaya harapan dan cita-cita gobnyan nyang gohlom trok untuk teupeudong nanggroe Islam Aceh nyoe, daulat Allah. Nah, hukum Allah, negara Islam nyoe beuteudong keulayi lagée cita-cita gobnyan. Ma meunyoe ureuëng nyan watée tapeugah Aceh Merdeka geuteuntang, keupeue tameudawa ngon nyan? Nyan geupiléh ju deh. Bila peureulée dak jeuet cit geupakék jubah putéh, janggot beupanyang-panyang, surban beuraya, geumat budé lom. Hana masalah. Nyan ka pilihan. Soe peugah hana awak meujanggot, awak meulimot-limot, teungku dum di Afghanistan, didong rot Amerika. Na kan hana, nyan keujadian. Paih meunang Taliban, payah cok silop plueng, rubah awak dong. Nyan akan teujadi singoh di Aceh, insya Allah. Tapi geutanyoe hana gundah. Sabab di sinan menyangkut dengan keyakinan bangsa Aceh terhadap hukum Allah. Apabila awaknyan yakin dan percaya keu hukum, walaupun dipeubloe ayat, dipeubloe doa demi kepentingan Pancasila, silakan. Hana tatham tanyoe. Nyan hak ureuëng nyang hana tatham. Jadi bèk na ono ureueng Aceh Merdeka tajak tham-tham ureueng peugah Pancasila, silakan mantong. Itanyoe pih bèk na kureueng cit. Beutapeujak taroe teuh lagèe ureueng meu-ueh nah. Bèk gara-gara bijèh jih beda ngon bijèh geutanyoe, ka dawa, keupeue dawa? Ijih galak ai meuseu P3 baru jih. Peue kheun P3, peue kheun bijèh padi nyan. Peue cit Cisadane jih, itanyoe jeunèh laén. Bèk dawa nyan. Oh, itanyoe tapula, tatanom breueh leukat tu. Hana tadom padi biasa. Hak-hak mantong kan? Tatanom pih bak tanoh droe teuh. Cuma nyang jeuet keu masalah, pakon tanoh geutanyoe, harta pusaka ata ureueng Aceh nyan ka dipeugah ata jih. Nyoe nyang han jeuet tateurimong. Ya, karena meunyoe Aceh nyan hana peukara ngon agama. Cuman digiring masalah agama, digiring-giring masalah teungku supaya geutanyoe nak tameudawa sabe keudroe-droe. Nyoe keusimpulan lôn peugah. Phon di Aceh nyan kon peukara agama. Strategi sipa-i dimè peukara agama supaya geutanyoe bèk tapeugah substansi persoalan antara penjajah dan kemerdekaan di Aceh nyan. Seubeutôi jih nyang geutanyoe nyoe antara penjajah dan kemerdekaan. Peukara tanoh kon peukara agama. Digiring kepada unsur-unsur agama nyoe supaya geutanyoe tampaki sabe keudroe-droe. Jadi substansi persoalan antara penjajah ngon bangsa geutanyoe, bangsa nyang merdeka, karena diganggu lé jih gadôh. Karena geutanyoe tateupeue ata nyan, tapeutrang. Ha, meunan ilèe nyang jeuet lôn peutrok, keusimpulan jih, bangsa Aceh adalah pemilik negara Aceh, pemilik tanoh Aceh dan pemilik sebagai ureueng nyang teurimong amanah daripada syuhada geutanyoe, dari indatu geutanyoe. Sedangkan Indonesia dan pengikut Indonesia adalah pendatang haram nyang hana hak itinggai di Aceh dan hana hak ijak peugah droe po peurintah jinan. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Semoga isu agama nyoe bèk jeuet keu, peue kheun, jeuet keu isu baru sehingga ureueng Aceh jak meudawa peukara teungku dan ulama. Nyoe hana peureulèe. Nyang peureulèe uroe nyoe tapicrok sistem Indonesia, soe nyang seutôt Indonesia silakan, hana seutôt alhamdulillah. Nyan hak jih. Meunan ilèe Ayah Hasyim nyang jeuet lôn peutrok, tetap semangat dan istiqamah. Semoga Allah beugeubuka hidayah, beugeubi insaf bangsa Aceh bahwa Aceh nyan ata bangsa Aceh. Aceh adalah Aceh, Aceh kon Indonesia. Tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan ke